Jæja, allt það masið sé ekki bara búið að meika það, búið að birtast í sjónvarpi allra landsmanna. Landinn, frétta og þjóðlýstáttur byrtu umfjöllun um masmiðaldra konu, sunnudaginn 4. maí 2014. Ég held ég ekki eldri að fá bara að koma í sjónvarpinu. Ég þölvön konan blaðrandi hennar fram við upptökuvél og setja þetta alnetið. Það var bara allt annað síðan að koma í sjónvarpinu. Ég var stressuð, ég mismælti mig, ég tafsaði, ég ruglaði samhengislaust. Ég alveg á því að þetta fólk sem vinnur hann á landanum eru hreinustu snillingar vegna þess að þeim tókst að draga út hér og þar svona einhverja nothæfa mola og nota í vita. Ég hlakkaði alveg gríðarlega til að horfa á þetta, ég iðaði skinnið eins og bann og ég var svo glöð með að gera þetta svo vel. Og ég kom alveg svakalega vel út þó ég segi sjálf frá, en maður getur ekki tekið mark á sjálfum sér, ja, hverjum er þá treystandi í þessum heimi? Þessi umfjöllun í landanum hafði gríðarlega mikla þýðingu fyrir mas meðaldra konu. Áskrifenda fjöldin á YouTube, hann tífaldaðist. Tíföldun á einum sólarhring. Geri aðrir betur. Þeir fóru úr 5 og upp í 50. Svo hefur náttúrulega verið tekið eftir mér á förnum vegi. Það var minnst á þetta í vassleikuminn í gær. Það var minnst á þetta í hlaupatímanum í morgun. Svo þurfti ég að fara bæjarferð. Ráp í nokkra búðir og fyrirtæki og Það sagði engin neitt. Það baði mig engin einandra áritun eða engin sem hljópa af og segja Varst þú ekki sjóvarpur? Og ég var svolítið svegt. Ég meina, maður fær þessa 5 minútur frægð eða maður til þessi trúum að þetta sé frægð. Já, látið mig í friði, leið mig bara halda að ég hafi orðið frægð einn augnblik. Svo kemur þessi kona heim til sína á háum hesti og uppgötar það. Að það blettur á blússinunnar. Ekki lífið dásamlegt? Það finnur alltaf leiðir til þess að draga báða fætur aftur niður á jörðina. Þakk ykkur ástsamlega fyrir allar fallegu kveðjurnar. Látið ykkur líða vel, elskunnar.